Ha waroh ki khon wa maya ri, ki khon yong ka ri wa ka jaitbru chi tyllup yong ka ri India, ka ri wa maya ka yong nga ka yong phi. Em i ha kani ka por, ka por kawa khlan bha, i por yong ka kjut khlam COVID-19. Kawa i kam ki bru, em kam wow chim i ya ka jingkitkhlieh, hei wow yaleh pyrchah, wow pynduh pyndam ya ini i jingpur yong kani ka kjut khlam. Sñiawsuk iwa i toh ki khon yong ka ri India, ka ri kawa em ka jingsynchar paidbah. Tang sñiawthooh i ya ka aiñ yong paidbah neibynta u paidbah, khamtam ya ki aiñ yong ka sorkar kiwa yatoh wa kani ka kjut khlam coronavirus. Kam uwi na ki Dolloi yong ka ri Jaintia, wa em ki khon kawa yar yong ka elaka Jowai, sñiaw wa em kam i jingkyrpad iwa joor ya waroh ki khon yong ka elaka, ki khon yong ka bar elaka, ki khon yong ka ri Jaintia, ki khon yong ka ri India. Wa kani ka por toh ka por ko syndong i, pun di i ya i. Tang kohnguh i ya kiwon kiwon ki aiñ, nadooh ki aiñ yong ka sorkar hadooh ki aiñ chnong, kiwa man ki iktiar, ki wow yada lane ki wow pynembor ya i wow yaleh pyrchah i ya ini i kjut. Tang man i ki bru ki wow pynchitom, pun di i ya i ban yow pynchitom da kiwi. Da wow deiñ ya ki mask ha man la ki khyllipmat, khnang wa kani ka kjut yow lait ko u psiah hei ryngieñ yong i. Tang rah, tang pynemkam i ya ki sanitizer, kamwa rah i ka mobile man la ka khyllipmat wow pynemkam i heiwon i por u dawa, kamjooh leh i wow yoh i ya ka jingyada. Tang ya chong jngai, tang ya chong i jar yung. Khut lang i phi, heini por, ham ka ut, ham ka it, wow khut lok, wow khawai lok, ne wow pynsñiaw bha ya ki lok. Neibhah waroh ki bru ym em man ki kiwa kjut. Hynrei waroh ki bru ye u man ki kiwa rah kjut, lada kheiñ sting ki, ym kohnguh ki ya ka aiñ. Tang ki iri u yalai cha yaw wow thied i du ya iwa emkam. Hynrei wow sñiawthooh ni wa ym hoi u tyngkheiñ i ya ka aiñ, ko wa i ym burom i ya ka jinglai ku ya jngai. Ym burom i ya ka aiñ kawa khang, ko ym hoi u ya ksoh kti, ko ym hoi u ya bi para bru, wa ym hoi u ya chong khania hapoh ka ri, wa ym hoi u ya psiah boon bru i ha ki dukan. Neibhah i jingkhaler yong i ye wanrah kam ki bru ki wow pynchitom jingmut ya ka yung ka sem, ya ka chnong ka thaw, wa ya ka ri wa ka jaitbru. Chooh chooh, tang ya burom kylliang i ya ki aiñ chnong ha kani ka por, kiwa pynchkeh, kiwa pyneh, nadooh kiwa psiah, kiwa mih, emkam u e khubor i cha ki waheh chnong kam ki nongpynlai chnong. Khut i ya ki nongchong chnong, nadooh kiwa e yung wai, kiwa chong yung wai, wa ha kani ka por u sajer bha i ya i jingwan, jingpsiah, jingmih yong ki bru. Neibhah ka jingsyndong rap bha ko chiboon chah ban ye wa u chah pynchitom man hadien wa neitæ iwa i ym em u syndong i. Chooh chooh ha kani ka por, dawa ka i wow thooh lad i u wanrah yei khooid yei jngiar, wow pynkyntang i yei baam yei dih, wow em por i u sumar bha yei ryngieñ yong i. Toh hi wa u Blai toh wa khlieh tam, wa i chaniah i, wa o toh u nongyarap, u nongyada i. Hynrei toh kynmoo iwa ya ini pyrthai u Blai da e kti u ha i wow chakri. I jingchakri iwa bha tam toh u yarap ya ki bru, wym hoi u kap ki ya ka wan wan ka aiñ kawa neibynta kawa wanrah ya i chait ya i khiah. E wa ka jingmaya Blai yong i kani ka por, lyngba ka jingyachem lang i ha yung ha sem, chi yung chi sem. E wa ka jingmaya ni ya ka ri wa ka jaitbru, deiwa hikai ya ki bru, wym hoi u em kiwa kap ya ki hukum kiwa ka sorkar da pynmih ka na kawi ka por ha kawi ka por. Kyrpad ya waroh ki khon yong ki chnong ki thaw, wa heini por tang ya chong ya khih chooh i, jar i chnong jar i thaw. E manda kut yong kani ka por, yow pyndap ni ya ka jingemkam yong i, da kawa thooh ni u pyndap, thooh lad ni u pyndap ya ka wan wan ka jingduna. Nadooh wow yoh ya i stad ya i tip, nadooh wow yoh ya i kamai kajih, kamjooh leh wow yoh u pynku ya ka ri wa ka jaitbru yong i. Yow khadooh e u kitbok kitrwiang wa ka jingyarap yong u Blai, u psiah ha mynsiem yong waroh ki bru, wym hoi u em ka jingngait bieit, lane wym hoi u em ka jingleh bieit. E wa ka jingim kawa i em i ka bor pyrkhat, wa khlem ka jingchakri pun de i, iwa e wow hikai wan i ya kiwi. Khublei chiboon, ngait skhem wow yakrehlang phi neibynta wow yada ya ka jingpur yong kani ka kjut khlam coronavirus, e u him i ka jingkitkhlieh pun de i ya i.